gusto ko ikaw eh. Sana yung utol mo. Ha? Na yung utol mo. Okay lang kasi nandun eh. Nakaupo. Ako po. Papahinga. Abay ka. Pero okay lang sa kanya yun. Oo, Yun okay. talaga buhay. Kaya ako, Una lang, no? Okay. kaya, Sama ni Peter. Si Mang Oka. Mang Ado pala. Ha? Mang Ado. Ayan. Si Freddy, tsaka si Ferdy. Tumambyo ako. Ano? Isang Ferdy, isang Freddy. Yan, oh. Oh, ayun. Yan, oh. Yan, yung dalawang yan, to malakas. Yan. Yan, oh. Yan mo, oh. Oo. Parang naglalakad lang, eh, oh. Oh, lalo na yun, oh, yung Saldi. wala makuna to. Yun, oh. Saldi, oh. Parang namamasyal lang, eh, oh. Oh. Isa rin to, oh. Partida na, umabol pa yan. Oh. Oh. Yan, oh. May mga tatlo naming pambato. Yan, oh, tingnan mo, oh. Ha? Kung meron silang Armstrong, meron kaming Livestrong. Ito yun, oh. Yan, oh. Naka-yellow jersey. Yan, oh. Yan, oh. Ito pinakamalakas namin to. Yan, oh. Yan, oh. Jun pangalan yan, Jun. Walang iya kayo. Hoy! Woo! Almer. Hello. Mina, laspag na. Ano, Jun? Ito, Ha? Napagod mo ako eh. kulang na naman sa saging. Ha? Kulang sa saging. Ha?
Oh, ano ba yan?